Ah. Ah. Ah, wo be me ania. Ah, fo bito mau funwan. Mas eu que ki foi fácil. Fa ki fa mo que tu fa live. Ku ha ku pre apo ki ai pitia. Ma ta lava ki he aon. Folo ta asima live pa ku fa ke i live ko ni na. Fa ka pe ke i live ko ni na te pe ki foi me ke ta la no ai au ke ut. E a ho monite mo tu site ka live pe fo ke mo mo fe mo kina ngai me ke. Pe a fraene ke fai ki live a honi pe ka pe ke lava. Pe a te whakakau e nia ke whalai. O kai whuka mea te ui au ke whao live ai. Ma mea ke ure aki uraki. He kou kei mau inga iange pe au iha no tau e prekovi. Nea ko whekatala noa o niko tā noa mea motua. Ka ku mau inga pe ke tala noa ai ke tau sio ke ai. Ko ki whoi tau piki ko te utala noa he whiawhini. Nau ki pausi na o ngā whake mara ne afi. Ngā hanga whakai ki whoi pausi ko ia e tala noa ke whiri ko e waftafa. Mo whakahoa ia ki he whiri ko ni ola ko ni o whiri ko ni he na tau toksi tua mea i kosi. Pako e tānoa ko nike tānoa mohoni. Pako tānoa whakaroloma pe te whanga peo tō mai ki whoi tala noa ko e waftafa. A whiri ko e waftafa. Pea mo e whiri ko ni ko nai toki osi. Ki ta whanga whakahoa kai ko tānoa ko niku tānoa pelo to whare ko e patoa. Kei u to yala kata whako si koea pea utukana laise wai. Pena hanga whewhe ta take a krisi he waftafa e whiri. Pe moanga ko mone heni owa mai ka se misisika. Kene hoko atu e whanonga. Pena tawa mai ke Filipa ko hata taki na whakahoko e se misisika. O tawa wai ke tunga ko ni ahau. Ni pako whampe. Pako kore more o ko ha uhinga ia o pehe whatau whehia. Ka kuwhia mau ke tawanga mau e mahino. Pa wai ka kaina ke nau tōgana tau ke whiri ko waftafa. Te uki tānoa pehen ke whiri ko he waftafa. Na tōla he pute ka whawhonga patoa na hi roto whare area. Aia ko semista pueluelu. Ko Sunia Fili. Ko Isdel Pulu. Sentaione, ko Falaris Tupou. Ai kau tangata ko ia. Na nau whanonga mai he, i loto whare area, nau whanonga mai ofi mai koe ke whiri, ta koe o kuia i peki i whotutu a senita ia. A Steven Halapua, ana me musio ki pousi. Pea moa ki ni ihi pe ia o e kau whafofonga patoa, aina na wai whakataha moa kirisi. Nau tautou whakataha ki nau tori vai ni, o area ia i ki fo i a senita fo o ke whakapipiki ki he visione ko ni na teke ko he pāti mukalata au tumotonga o wha. Pea moe visione ke na kaunga whanonga whakata hono teke ko ni a. Mari na tau nasi au pito na whiri koe wawhengo furu na tau whaamu e paremia ai hatua. Pea ne kai ki lawa ia na lawa ki ia he kau heke o te paremia tui wakano. Koe wawhengo furu e koe tau fuafua whiri ia i he whiri e liri u. Ai koe, pea mai koe waftafa na fu mahu inga au pito. Ki he pāte mukalate au tumatanga anga o wha aina sea akirisi. Wha u mo ngahi u asenita ai patoa ai kimu a pene au dei whai whiri. Alwai mo nau mou, pena e kau ai e fo i mea whamui ai. Ke tau turi fua e kau whafofonga. Ke mo uianga maa. Ai koe tau pehe koe ka kai nau. Turi fokisi o whanga whakatapu. Pe te nau tono mari. Nai kau ai he ase. Mosa ke whakaotua e whotutu na whai akirisi. Ka ke, kau whoki mai au ke whoi tala noa koe ni ki he lere mai koe tau whaiwhi whala ako a akirisi mo mea ke ni kau whafofonga. Ta kau whai ki whakataha whakapuripuri pei vai ni a Steven Halapua ia. Ka ke kau kia whalarisia pa mo Isdel Pulu. Mo se misika pa mo akirisi. Na whakataha na tolo harea e na kia senita ki na tolo ke whakahu ke wharea. Ke whakahu
ke pati. Pa ko taimi kona na nga whakahua ki ai, na tali le rei peia. Tali le rei peia e akilisi pia mo toenga koe ka whafofonga, ma beu whanonga ma se misika e tala noa koe ni, a whafokia ni manatu, he wihen be mo misi, mo se ago ni o e koatimi. Na tali le rei pe fui ase ni taia, ke kau ka na whi ma uia ke ano ki taimi ona. Ma ano ki taimi ona ke tala noa iai pia mo ave ke kakai, ke nau sio ki ai mo nau wakai ki ai. Pena whi maurewa e akilisia mo toenga, mo pati, ke ki tuku whakatafa aki ia. Ka nau teke pea e ririu whakavisi ai, mo ririu whakapa, ke ririu whatemu kalati koa wharearea. Pea mo visi o ne. Na e ki mo fisi eka o tangatai ko ni o nau hoka pena whakataha, pena e whaitutuni rewa, eke whaitutuni a akilisi ke whakangata rewa palopare ma pe itam. Ko tala noa ko ni mahalo pe kua mahina taha pa whai whao ko whiri. I wafta wha. Tutuni rewa akilisi, auti. Whotoenga katoka. Ko toe pehe ko timi, ko akilisi, se misisika, isleri pulu, faristipou. Na nga tu wa isleri pulu. Pa ko kore fa more pehe ni ka isleri pulu, o ku hempe mo isleri pulu, he pesiko ni, ka pau o ku tala he mea ni kohi mahen ke tata no he ko foi mea to tonuen ma tu ko tala no ko ni na aku i tonga he taimi ko ia ala ta me he ni o kau he popo i ko campaign ko ni he taimi ko ia ofisia isleri pool hono tuku kitu ago ni foi toenga na ki to ke holo magri sen hai ngongo ha we ke retio o si hoko mai ona polgalama fakata retio ke tu ma be akilisi ko anga tu a Steven Halapua mo toenga sare ngan tu na toki tua pena tu sire wana dolu me huho ko o patem klata o mo tonga fa i ta sleri pulu o ma vahe pani whakai a sare a Flaris Tupo ko whafofonga ia o vahenga hiva o mui a Flarisia tupunga i hono hange akirisi o ui ma pensi marfifita mama he sleri pulu me vahenga ko ni tolu ko tupunga anga ia toki hu ma teni hena e tita kere ata mi ko ia me vahenga tolu kage fai mai vangi talanga ko ia fe fusia ki lahi na kau au he fai tohi henga i te taimi ko ia i feto ako ia lea o na whaka ina feto aki ke he hua i sleri pulu ki tua hu mo Flarisi ai au na tō whao e nau pāti koe patoa taka Steven Halapua pea tangarewa i sleri pulu he ongo o to tonu ki oange ki ai patoa ia ula ki koe nau toko lahi tolahi ange nau tolu kuna mawai to pea chemisika pa mo akilisi musio ke fu fei lau lahi mo na akilisi pea vave ke toi maa foi toko taha fitu pe foi vaa taimi ko ia pe fai ai ko firi tangarewa i sleri pulu ki akilisi pan lea mahereti o he ongo mo mea udon ke aluia mo patoa he unau toko la sia tari a akilisi langa akilisi ki sleri pulu he ko tari no hau mitia ta ave be ke kakai ta ave be ke kakai ke a fili we habe ho na loto patau fai paka mo kalava mo tol mo hoko atu pena alo foi pulu we a o se fili ka ki hata he ka kafataha e ka mavahe e hu oa u ki a honia u ka sunia filia u ka sone taione e to hu he ngai fenga fili ko ia ko ku ma pe ga ina to tu pe fili a sleri pulu e wa fitu ke amiga ta hu me ai ka ke te un koma e foi me ko ia ta fononga mai rewa he taimi ko pa malolo a akilisi pe o atu re foi pulu mo mafai ko e pati ka se misika tau feta kai mai o malolo a akilisi mo hoko fulot mau lahi fulot fare o patoa ko kala no go ni ke ula ki he ulai fa hinga na to mai ki poskon ko wat ko ni tal mai to ko os ha fo no o hake pe ko no to o hake ko os fili ko fa be ke fa mal ala ko mo tolo e fa malala ko ki mo tolu ko hanga to mai fu tala no go wa tafa ai go na te go se ule aki ke fa ka ho ai me ngau na fa i siausi o me u ko e patoa e wi ko si a tavalu
Talu e mau whanonga mai mo si asi he waftahi wa, teu ke whiri hu o whare area. O si whai pe whono i a si ausi, piwen, tei tapu, asiata, vola, nāku iai, he pōko ia. Koe tō piki na lere tala noa koe ai. Mati koe tā noa ni teke hua si ausi a whare area. Ko ni hu bea si ausi whinga misika ke le eke ta whaki. Ka taka si ausi he patoa. Age na kai te ure au, penang ke upupu e ta whakoea. Whanonga mea iai mau cheki lumu. Cheki lumu o ni wha o kata ka whafofonga, ia piweni, ia tu iwata, ia whine mātua konu whare le tio. E tirila, e wekataki, e setita. Mau iai katoa. Hoko e whangaki i mea tuku mai he kolope, he kolopolo, e nau whangaki i lisi moe hāfua, na a mau whehu ia i lo cheki lumu. Ko hai au nianga awe ka tirila mea, ko ni kerea make tirila mea uteke mau ilo e mau tolu ki ai. Pane ongo e mau ia cheki lumu e ta moe sea ko ni o e pāti ko atimi. Ka na ikai ke mau ilo mau tolu ka nau whakata. He na kai na mau ilo e mau mataanga. O toki ai mea tuku mai ki tua, o mau toki inasi ai. Ka na mau teke mea ka na mau wa o mau whakapapau i ko si ausi. Ai palapare maa. Pe mo whaka uta ki ai. Pe ko hea mea ko furoto tangi ai, o a ueni o more pureanga, o kou ke iui pe ke tuka sāski tua. Peka paika i e to o whi a pere palako ni mei he koti mi. Tiu tātu i tau to intahi pe whiri wafua ni maa. Ka ke whanonga masasi me to ofia e ne ene. I he ngai u whakataha ai alanga whare te hua ki tua. Whataha mo asiata pe mo mea he kai papakiu wena e nai whahoko ko i waini. E kona ai a piweni mo asiata pe mo tawelangi. Na nau tuku aki ia mateni ai ke tuki tua mo mea pena ere a siaus. Te ki whanau no pe gila iwi koe ke fui mai ke loa. Na ere ai a siaus ai. Ka maika ki whakapapa i he koa timi. Ai loto o e kakai. Ki hua kutua me koa timi. Tai mea na tau mata ua siausi. Ki haka u whafofonga e walk out. Ki tua moia. Fitohi ake a mo are. Fitohi ake a ia piweni. Tu iwata, siasi, mo haifua, eski e cheki lumu, ko mea ko tofia ko ngawake Facebook a. Ko whaitohi ko whakare aina piweni eni. Pea bau tala ata hai te ula pe o se ulawi ko ni ko ngatu kuatu whaitohi cheki lumu. Tui, ko ne whaitohi ka tui, cheki lumu, tui. Tonga heo siana, he ko siana a tui a vosa. Na tō ia mo are. Uhe na tau mo are no tau matau. Kape e sia piweni ki cheki lumu e taha mautolu. Amo are na ia na make ai mo. Ko e ku hinga e o mai e foi tala noa. He e ku fufi e mau ke tau fehu ia ko e hae palo pare mana e hoko ke patoa o tau ulupu no wai mo tau tō ai i aho ni. He e ku fo ouga tau tolu. Ki foi toko tapu e peko sa piukala pe pe mo vosa. I he patoa toi ngā katoa ka kaulere ta taina. Patoa ko ha mea hoko kia he aho ni. Ha mea ko, pia ku mahu inga ki tau tānoa mea koea. Whaunga se wha, whaiata ki huwhi whare whe koe rea si asi. Te hu ki tua. Me he koa timi, whakaene i kai pehu. Ko ne hu wha mui eni. Aenia, pia mui asai a mo mea. Pia haurea whaine ngai urea, ke. Kone lawa ki e patoa. Pia nā tau pehe e hange e misi whakangatai. Huma se aus ki tua o rea, ko huma koe ki te whalalau ke sea misi, ke taka se misika. He pāti. Hua, he kai ke uto lawa o ngai whakataha mo māteni i whare area. Osi pene hanga tukua ki e koa timi e ngai mea keke. I kai peke hanga e misi a whakangata. Tau whanonga pe, oa upe ke whirite e kai peke whakangata, kei whakakau pe misi. A hingoa se asi. I helisi, koe mea e toa e more patoa e ahoni. Lahe loto mamahe e kakai, ki hanga e misi o whalaloa e a siasi ko o si ilo e kakai, ko siasi uni whakauko e patoa, i fuhakau. Pe wai ke wanga whakaanga toa a misi, lahe loto mamahe kakai na lau poupou ki a misi. Ka koe ni ki whalaloa e a siasi. Pe wai ke whai gurea a koe ni, ko pehe ko hak whakai, nga pe wai taku na hanga whakaa. O kou nauka, kou mui e ngā e patoa,
Ko la ta'u mo e ku pou o aski mua. Mo kei tu ma u he vision na tatake a krisi. Na kai ke toi mea, ko rea na fai a krisi. E ape ko na fai ko e vala ue mo islai puru mea. Sayange mawai mo haku kaunga whanonga kua toe heia. Meiha aku mawai mo visione. Hamena hoko ke he waftafa. Mawai a krisi mo kakaina na tu fataha. I wafe on fulu. Wa uma ke waftafa. Kai pikitai ia ke visione. Pera ke ikuna pe a krisi. Na kei tokolahi anga pe kau whakafofonga i waftafa na nau ini ke loto whare area mo akilisi. Hana ke lawa e misi. Pea kou kore whakamore heni ki ha misi. O kuke kau mo koe hono whakatulu e wakapatoa e haka. Na aku pou pe mea kou mea he kamata a umai ki awhiri. Na e pe whanki i whakaanga ka na aku whai whakaloto whare pe ka koe. Na aku whetahi aki mo koe. Ke anga koe ne tuunga kuia i koe hai patoa. Ko ho tari pe tau whai a whonga whoou. Tau whai a whonga whoou me whonga na taki mai aki. Pea ke tala mai ka te au. O kuke whalala whakatua whonga koe ni. Tak tau kono wahenga. Pea ke tui e lawa katoa pe o fuitimi. I gaina o spea mea goe pe au tohi atu ka koe o se whiri. Ke whita tala noa. Mea hao ni koe pike ke tari mai koe. Koe kua taki koe te whiunga koe ke taki. O whaamu pe kau whanongo pe mo ko atimi pe mo kau whafonga e kakai. O koe ka kulakanga a koe patoa. Pe pehe kua haku mau inga. Ko rea tau koe ni he konga ia kumamahi a ngā wena taki a kirisi. Pe ko o wheina ia iau. Ai ora tamaki koe ni hoko he whiri a ni. He moko sia e patoa a visionero to whare area. Na mengu tu huange. Pau na toe patoa ka ke la pe mateni. He koe ngutu pe mateni talo ke impeni mo ne lere mai na ane ke malanga i mai a visione. Na ane ke mamahi i mai visione. Toinga ka whafofonga na ke whanongana na urea ke na to. Ka bau hao atu a mateni ki tua. Ko uilo ko visione mo sia. Tai pau halanga patoa ke wafu ni ma. He koe hua tia koe ni. Te nau mono e nā tola whanki i mata mama e ngari whenga maria ke ine ato e patoa whiri wai wafan ma. O ia uwhie mau ia ke whewhekange hako miti patoa ia ai koa ti mia meitu i he oko te ahoni. Ke nā ui mo tuki ki loto whare area mo whenga e kakai na nau mawhana ke patoa mo akirisi ke foki maha nau loto. He kua nau la vea he ngau e whae sias piwen pa mutu i wata. Pea moongo fu klupe ua na nauhanga kontrolo mai nau tolu mi Amerika. Ta aki e whamili mo e hafua. Pa e anga whewhe ai ha kei fie pou hata. He kua ma ave ia heo pe. E na mungurikuri e patoa mono kape na ngai whamili. Kutu mare o hawhaahinga ia he ahoni. Maki koe pe mtamokona ko lo siki. Piutau. Trakata koe na ko wheturi a holerei. O makini a ke whakau ke ta mai tau whakataha. Tau ngai whakataha. Whaka ofa au pito ke tau ngai whakataha. Kono moni ko tau whakamouia. Ka ku tau whema e tato re ngai whakataha ke whoki e ta whaaki koe nai hala. Ke whetu koe o mo oni. Whetu koe o ke visione. Mo kakai koe unau ke pipiki i he visione e patoa. Whoki ki ai. O ai ke ui mai ia. Pea tau o ato atolu koe o tau tu koe pou whewheka ke hala whanonga na ta take a kirisi. Ke tau unu atu kia. Pea kou whakamore atu pea ka koe wheturi. Aho la. Pea mo lo siki. Na hae wholoha mo pou ke patoa. Hae wholoha mo mui e ngane whai a kirisi. Ke mō mai ke tau whatatau mo mea ko mamahi. Ko e ku tangutu koe ni o ko ke tangutu he hala whanonga na ta take mea ke a kirisi. Pe a kou kei pikitai ke visione, oku i kai ke ha mea koe toa foi whao, o whoaki atu ka ke whiri ia te au. Pe koe ke oata tangai laise, pe oatu hasilini po ka tanke e vai, ke makatu ngai ke kenga awe au whare area. Koe mea na whemea agrisi, whakamama kakai. Whakamama kakai ke pure lerei, pe whakamama ke anau tolo e visione, mo ono hala whanonga, mo ono ngai pouturiki, he osi wha o pe ai,
ahono hawhaki e masiwa. Ka ku tō mai whanki whainga, tō mai piweni ngai re tio mai ki mua mai re tio mo tamo ko solo. Maui nganga pau o ku peto lava patoa ia. O pure anga, he ku oswa mana vai ai visione. Aki ene whakalere at langa wharei tonga. Fe ahoni. I kai kua mohanga ori e patoa pe lava ki he ahoni. O kai ki atahaya na mouranga hana o whare whiri mo toke mohua whare area. Ula ki na mo whai e whaunga me he tualai nei a o visione. Kake, ko hanga tō mai ki fo i talanoa koe e wafta wha, o whakahoa ia ki he talanoa koe ni na tautoksi tua mai me ukosi, pe a koe ku ui a koe ni. Saupulu, ai loto whare o e patoa. Paku whia ka kai koe o kuna nauanga lava ki e patoa, ai piveni, ai siasi, ka kuna utoi kei whehoko, atua mai ke miti a kore whamore ke kakai mo kau poupou. Kore whamore ke wāhenga koe na mō kempeni ai. Ke ngari koe hulo wifi pia mo ngari koe whatomala pia mo ilo meu. Ka ewe ma whiri hake peo teke ma mo kau poupou pe mai. Tau ngai whakataha tuku a toi whewhusi aki, tuku a no toi o hake hama. E kei o hake pe, he ku mō piki pe i loto i poate. Pia mō tala maire vai mō tolu koe ki poate koe na mō whiri, ke tau unu atu ki ai. O ngai whakataha mo nau tolu. Ko hai nani whiri ki nau tolu. Ko hai ha mau inga o asiata. Ke tau he poate. Pea moi vo la, pea mo hai fua. Whima ue poate ke whiri mehe toko wa fitu, waenga ta fitu, ke waenga uraki. Haka kai o na whalava sio, na ulava puke, mo o whaki e visione, ke teke ke whakamanawa i wharearea. I whakamanawa i ka lava tu usi, ai pure ko viho ta pure anga. Pea koe ke toi loi e tuia, o kulolo tonga whakalere ako tau whanua, ai pure kovi, kono mo nia koe puaki, kono puaki anga tonu atuia, o tonga meremo e whanua, ha kau taki o kunau tau whaao, heiwi o e masiwa. Pea koe patoa toko tahape, pāti te mukarata o te matanga wha, te naulama whamana mai, ai pure lelei, i whaere ako tapure anga. O sio herea na whai e no pere koe na kuruan, no pere ku hao whai ni tala loto. O sikia pane pe mai, o koe visione a patoa. Koe visione ai pure anga tō ngā katoa pea tau ngā uea. Koe whuno pere, wo lea mai. Ko haia hatoi taki loto. Ko haia hatoi ki krupu. O unau kei tuu mai koe poupu e pure anga pohiwa tore toa. Ko tau kawahi ae ahoni. Kake koe kuki i laivi, ko hau peo tō mai ke whamalalato e kuki. E tō mai koe ai whiri waftafa. Mo whiri koe ni o e wafe ana tato kistua mei. Pea ko kore whamore peo ke seaga misi. Po kore whamore peo ke seasi. Koe ko whae mea koe ni. Ko kau whihi atu ka moua. Ikai. Ko whae koe mea koe ni he konga ia e ku poupou visione. Mo poupou i. Mo salute. Ke tau e ne whanga furu tupu. Ai whelaulau e mo ui a akirisi mo ne family. Ka hanga whaki ka kata pesite te au e ne mo ui. Ma iPhone wa whakaluku fua. Ke malu i ta tuku hau. Malu i e lao. Tau ataina e lao. Pea lama rewa ke tari ui ka kaiko o unau pure i ta tuku hau. Ke kakai vouta. Tu waharewa whanki kurupu lotu. O tala ne whakatiki tako. Pe ha mo ha. Ko whamea pango ia pe ai. He koe me meko toko lahi ka kaiko ni. Kai ona nofe murini. A nofe murini he pure anga te mokalati. O whai te li hai hono ngahi monu ia. Ana no fore vana tolo kaila ki tonga. Ke tau toi foki. Ke whakarere he hou i ki o tau whanua. Ke whakarere he toko si. Na hua ta kirisi he tahiwa wal fitu. O tau toki iloa e lulu tava. Ai lulu tava e tuku hau ai kakai. Pea to tonu ke tau salute ai. Tau salute ai ke helo koe ni. Pea kou salute au ke ai. Ke ngau e sikia verenga. Ke nenga whamama e whanua. Pea whanki ni ihia. E kai no hanga pou e whengari riu, kuna oma o hofi. Ke na ma wharere pure hanga. Ka kai ko toa koni o unau nofo i roto whare area. Tu wea wo sa. Ka kai ko toa na kina pou e na to e whengari riu. Koe ahoni kuna matoto tau whaao e whikonga keke. Pena kai ki mei heka po hiwa to e toa, mo fretche vere, i he sea e paremia, ka tālunga, mo teke riu na whakaako e akirisi,
ke nawa wa ke me ga pena no fore nawa sio mai sio lalo ko fna ina atu ki mo tolu ke fili ko ni fai ko ni me ko haide ni hanga tongi ke hoko atu ko ni ano a foi kulupu ko ni tolu foi kauta ko ni tolu na malu he pureanga tu ati ki tano fata ko ni ko me motu ai na no kauta to hina flechevere i pureanga fitu miliona hamena ko to o me tu ham kalo flechevere mo ne poate tina to tongia he pureanga ko ni e tongi me ko ni he taimia na pare mia akrisi pe mo vagai akai ko fu no ko ni he tanu hala pa tongi autupu ko manama si na ave ta fonua hiki fu ato tua ke pure ko music na ko ala po tene to fa freni ki ai ko mare ia he freni akelo ko na pa pare mia ko ha ni kai kala me na lere ke ma fa fofonga ke va nga maluka bo ka se misui fa hau ho po to va tau hui ki milit peta ko reange ko pare mia e ro to ka pe huange na po tala noa ki alonge na tu fa ta ko fitari igai higai ke tu fa ta ma gai na heke la ki pe ko o fa la ke ma fa fofonga va nga valu he ma lo to la mo ma hino ko tala mo nu at ka ko ka to fa le area fra fofa te ga lo fa ko mo fa fofonga ia te ta patoa ege ko gi polo kala ma pe ya ko huma pe ke te fa mala ala tu tu nga ko o fili wa sta fa pe mo e fili ko na te fa o fra ko pe we gu hen ke patoa ko to pe sau pulu yo tau waka ke ma ala ma ta fononga he ta la to lo fononga mo lolo tonga te ke mai to amasias mo piweni ke na te o ma foto tu o lo tonga mere ku lo tonga u vaka lo to mo ana ta mi na ngawe fima sa pului baba una ke hoko fima ke na hoko atu o mai o ko fa more more ke kakai pe o fa ma lo to maulalo ko mo ana mo fie ma u ke te ke amateni pe o ha ke ngai loi tau fua e faka kona ya ke kakai e tu punga tau fia pena i kai puria o mo ovi he ka pauna ka ke mo te ke marerei tua pe maten ke filta taina pepe mo tataf he ka ke to feuia ko fuanga tu pu ko tolunga tu na ya rere ina mi fa pe ya maten ka ko ho mo tau fia na hinga mo ko aga ko ki la vi pe ya pa ko fa pe ke anga pa ko fa ke fa mahina ben ki ka siko no feturi ala pe mo lo sik o ko ke fa ta wa lo hosi tui pe te mawhiri hake peo pou i ki hataha na ane lava ki e patoa o huku ai he mea kona tau hoko patau tua ki tau fungai whata kai ave ki po ate kona e kakai o rige vao tuka mate ni mo mea ke nau whakakau kau i ko ha kakai te nau imai mua kau whafafonga u nau patoa i whare area ki nau maa whakakau kau ai pati a kakai whakakau at kakai re o te moi matolo ke omi ke me mai ke mau heke atu mo heke mai ka ria ke ngā to ota koe na mo tau mo hore na biveni io mo fitu upe mo tol ka mo tu rolo mai ke kwa timi na ya akrisi malo